Kardam kadu kawe Karbidish 2.0 YouTube channel long kilangara do an fans tamil haven pinila so video long nalitum pan nakiwan pila bangki Karbi Anglong pen kapik lang pon awareng warsai aputhak sen nang wan piglo kopi awareng warsai ma kon anapu sa vacancies sidoma la pen ka apply ning ji koson ma la so a details ma deklar dagalam la bangke non nalitum la so video long si tek pon long ikpo nalitum la so YouTube channel subscribe ikon la pen videos tamil nalitum share pon ikon tagde non pathiek pen ang ton pen alam le lang polo nang lapet chethan polo nang tang denon patiek pen Karbi Anglong pen kapik lang pon awareng warsai update aputhak le lang polo nang kecheng si update na litum screen along tek pon nong ikji Aturkimi academy hin pensi labangso awareng warsai kapik lang polo address na litum tek pon longji rukasen diphu Karbi Anglong la sodim lo lapen kapiklang pon labang ke Aturkimi academy ahin pensi kapiklang pon kechengsi labang ke nalitum dak thek pon long ikji apus labang ke name of the post required qualification minimum teaching experience lahayan ta dak details tok pon lo name of post labang ke TGT mathematics apus lo mate a trained graduate teacher mathematics anat nangpo lapen qualification ke nangji labang ke MSc mate BSc mathematics anat unang po lapen B.Ed complete tang nang po lapen 2 years experience working as teacher in any secondary school along ke thandun ningkan hini experience ke dotang abang phu mate abang phi nang po pusi ladak bangai ke tok pon lo lapen number 2 long nalitum thek pon thulong lak name of post labang ke dak sitami kinang sotlo nalitum la TGT bangke trained graduate teacher social science anat qualification mate kachar leng deng kinang zi labangke MA mate BA pass nang po lapen B.Ed complete tang neng che lapen lason thak thak sedak ningkan ini experience to nang po teachers experience secondary school long ke thandon tang abang phu mate abang phi nang po lapen chethan pon thulo nang number 3 along nalitum thek thulong chi name of the post labang ke dakstami TGT mate trained graduate teacher English apus lo lapen kachar liang deng MA mate BA pass nang po English sanat lapen dakstami ningkan hini ke than tang experience labang do nang po lapen lai apus apana li tumjong si apply dunji pulo tangte koson si apply neng jima la so puthak stami nili nali tum apanang than pachini ponik po Lasil ladake top border lason lo interested candidates may send their resume through email nalitum jong si ke than dun jining hang lapen ke claim dun jining hang polote nalitum documents kadu kawi details nalitum la resume labang ke email long pensi senang po ke seneng ji email labang ke dak mention pon dolo mate kipi pon dolo Aturkimi academy @redmail.com la so email long sinalitum kadu kawi details anta nalitum senang po lapen kapre ka son alam nalitum jong si chining tunglang pulo tangte daki pipon a phone number do principal a phone number lo mata contact number lo Aturkimi academy contact number kiching sila bangke 9101 3865 6350 lapen puthot dutulang 93650 19535 lapen puthot dak ke thom labang ke 6003061957 la ke thoma number long nalitum contact iglopul te details alam chini pon ikpo lapel ladak bangke details la an bangke klardak pen ke tok pon bangke ave salary ka ane arta ko ane last date kumantu ne ajatta ka mention pon ave lasnalitum lahaya details nalitum jong chining tong pulte ladak kipi a mobile number long call igon kalipulte nalitum ladak kipi pon la email long le nalitum details salam arjus tame alang litum nang reply do nikpo lapen puthot puthot awareng warsai aputhak chethan pon thulona matil lang pon lona puthot labang kenali tum thek pon longji Don Bosco higher secondary school diphu ahin pensila so awareng warsai kapik lang pon lo lapen adim labang ke rong khelan diphu Karbi Anglong Assam 782460 laila address lo nali tum jo si claim dun ingtung lapen jogdon ingtung pole ladak stame pinangan post vacancies ke thak pon mate kipi pondo lapen Don Bosco higher secondary diphu invite application for qualify and
dedicated individuals for the following teaching position. Don Bosco Higher Secondary hin pen stame dak woreng varsai aparman paklang poniklo lapen ning khang abang phi tum nalitum jog don ikmi kicheng si lang pon nang ko pipi along si kon anapus aparman bangko anaparman si kipi pon ma so puthak lang pon nang kicheng si nalitum thek pon long ji science anat labang ke kinang ji physics afan stame inoda parmando chemistry afan inodo biology afan stame inoda parmando la son thakta mathematics afan stame isi aparmando kaduka pen bangpli aparman science anat pi pon lo puthot do tula la son thakta arts lapen commerce anat stame kipi pondo political science afan stame is inoda parman pi pon lo lapen geography afan stame isi history afan stame isi do tula education afan stame isi business study afan stame isi la son thakta economics subject afan isi English afan bahini an dak kapiklang pon mate kipi pondo aparman labangke lasi science anar labangke kaduka wepen dak plian do bang plia aparman lason thak arts lapen commerce anar lang damlo pulte kaduka wepen dak bang nerkep aparman kipi pondo lason thak do tulang ming arts anar stamik woreng varsai dak thak pondo mate kipi pondo guitar afan isi lapen keyboard afan da isi drums afan isi lapen vocal music afan isi dance afan stame isi mate inod apartment inod apartment da kipi pondo kaduka wepen da stame performing arts anastame bang po apartment kinang sot asining kehang abang phiatum nali tum jong si jogdon ji pulote prabjin pen jogdon iktame lapen qualification ka char liang deng labang ke dak kitok pona ting polote master degree in the relevant subjects lapen B8 prepared mate master degree unang po lapen B8 complete tang nang po yo la son se ladak bang tok pono lapen nalitum detail salam chining tung polote nalitum lahinia number ki pipondo la son number long nalitum call iglo polote detail salam labang ke chini ponikmu lapen kinang sot labang kenali tum dak thek ponong ji strong subject knowledge lapen good communication and interpersonal skill lapen passion for teaching and student development lai hui nali tum long donang po lapen salary labang ke dak ketok ponating polote dak mention pot pe staminali tum jong si kethan lapen nali tum ke claim ke dam make sense polotang te nali tum salary labang ke penang anali tum long ponik ji Kay apply neng ji koson ma pulote nalitum dak thek pon long exi how to apply la soput has tame tok pono submit your resume cover letter and copies of relevant certificates to the school office nalitum school office long humre dam si nalitum dak application letter lapen kapre documents sa son analitum pon si hodak submit dam nang po lapen last date lapang ke la sochiklo 17 si last date lo la sinalitum prabjen pen jogdon igon la pen school arjan staminalitum la no screen along thek ponong ji la hello school arjan lo la school ong sinalitum thando nang po jong sinalitum jogdon pulo tangte la hello pini avoreng varsai update la bangke nalitum try don igon la pen jogdon igon ke claim dun ji ning ke hang hangatum la pen ke char leng deng ke do tum video nalitum ke share la bangke ting ne ik dedunon la pen subscribe rilang pulte so channel stamina letum subscribe ikon tangde do me thagme kadukave Karbi 2.0 YouTube channel long kelangara do ana panat stame nilhin pen kardom